Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. At the hotel, dialogue with pronunciation and tones. Arrives at the hotel to check in. Hello, are you here to check in? สวัสดีค่ะเช็คอินใช่ไหมคะสวัสดีค่ะเช็คอินใช่ไหมคะ Hello, are you here to check in? สวัสดีค่ะเช็คอินใช่ไหมคะ Yes, I have a reservation. ใช่ครับผมจองไว้แล้วใช่ครับผมจองไว้แล้ว Yes, I have a reservation. ใช่ครับผมจองไว้แล้ว May I have your passport, please? ขอพาสปอร์ตด้วยนะคะขอพาสปอร์ตด้วยนะคะ May I have your passport, please? ขอพาสปอร์ตด้วยนะคะ Okay. ได้ครับได้ครับ Okay. ได้ครับ Check-in is available at 2 p.m. เช็คอินได้ตอนบ่ายสองนะคะเช็คอินได้ตอนบ่ายสองนะคะ Check-in is available at 2 p.m. เช็คอินได้ตอนบ่ายสองนะคะ Asks for early check-in. Can I check in now? ตอนนี้เช็คอินได้เลยไหมครับตอนนี้เช็คอินได้เลยไหมครับ Can I check in now? ตอนนี้เช็คอินได้เลยไหมครับ Let me check room availability first. ขอดูห้องว่างก่อนนะคะขอดูห้องว่างก่อนนะคะ Let me check room availability first. ขอดูห้องว่างก่อนนะคะ We have a room available. มีห้องว่างค่ะมีห้องว่างค่ะ We have a room available. มีห้องว่างค่ะ You can check in now. เช็คอินได้เลยเช็คอินได้เลย You can check in now. เช็คอินได้เลย Today we offer a free room upgrade. วันนี้เราอัปเกรดห้องให้ฟรีนะคะวันนี้เราอัปเกรดห้องให้ฟรีนะคะ Today we offer a free room upgrade. วันนี้เราอัปเกรดห้องให้ฟรีนะคะ Oh, thank you very much. โอ้ขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณมากครับ Oh, thank you very much. โอ้ขอบคุณมากครับ Asks about breakfast. What time does breakfast start? อาหารเช้าเริ่มกี่โมงครับอาหารเช้าเริ่มกี่โมงครับ What time does breakfast start? อาหารเช้าเริ่มกี่โมงครับ From 6 a.m. to 10 a.m. เริ่ม6 โมงถึง 10 โมงค่ะเริ่ม6 โมงถึง 10 โมงค่ะ From 6 a.m. to 10 a.m. เริ่ม6 โมงถึง 10 โมงค่ะ Where do we eat? ทานที่ไหนครับทานที่ไหนครับ Where do we eat? ทานที่ไหนครับ At the restaurant on the first floor. ทานที่ห้องอาหารชั้น 1ค่ะทานที่ห้องอาหารชั้น 1ค่ะ At the restaurant on the first floor. ทานที่ห้องอาหารชั้น 1ค่ะ Is breakfast included in the room price? อาหารเช้ารวมในราคาห้องไหมครับอาหารเช้ารวมในราคาห้องไหมครับ Is breakfast included in the room price? อาหารเช้ารวมในราคาห้องไหมครับ Yes, it's included. รวมแล้วค่ะรวมแล้วค่ะ
Yes, it's included. รวมแล้วค่ะ Finds a problem after entering the room. Excuse me. ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ Excuse me. ขอโทษนะครับ The water in the bathroom doesn't drain. น้ำในห้องน้ำไม่ลง น้ำในห้องน้ำไม่ลง The water in the bathroom doesn't drain. น้ำในห้องน้ำไม่ลง I'll send a technician to check. เดี๋ยวส่งช่างไปดูให้นะคะ เดี๋ยวส่งช่างไปดูให้นะคะ I'll send a technician to check. เดี๋ยวส่งช่างไปดูให้นะคะ The room smells like cigarettes. ห้องมีกลิ่นบุหรี่ครับ ห้องมีกลิ่นบุหรี่ครับ The room smells like cigarettes. ห้องมีกลิ่นบุหรี่ครับ The air conditioner is not cold. แอร์ไม่เย็นครับ แอร์ไม่เย็นครับ The air conditioner is not cold. แอร์ไม่เย็นครับ The hot water is not working. น้ำอุ่นไม่ทำงานครับ น้ำอุ่นไม่ทำงานครับ The hot water is not working. น้ำอุ่นไม่ทำงานครับ Can I change the room? ขอเปลี่ยนห้องได้ไหมครับ ขอเปลี่ยนห้องได้ไหมครับ Can I change the room? ขอเปลี่ยนห้องได้ไหมครับ Sure. I'll change the room for you. ได้ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนห้องให้นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนห้องให้นะคะ Sure. I'll change the room for you. ได้ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนห้องให้นะคะ Can I have more towels, please? ขอผ้าเช็ดตัวเพิ่มหน่อยครับ ขอผ้าเช็ดตัวเพิ่มหน่อยครับ Can I have more towels, please? ขอผ้าเช็ดตัวเพิ่มหน่อยครับ I'll bring it right away. เดี๋ยวเอาไปให้ทันทีนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้ทันทีนะคะ I'll bring it right away. เดี๋ยวเอาไปให้ทันทีนะคะ Check out. I'd like to check out. เช็คเอาท์ครับ เช็คเอาท์ครับ I'd like to check out. เช็คเอาท์ครับ May I have your room number? ขอหมายเลขห้องด้วยค่ะ ขอหมายเลขห้องด้วยค่ะ May I have your room number? ขอหมายเลขห้องด้วยค่ะ Room 508. ห้อง508ครับ ห้อง508ครับ Room 508. ห้อง508ครับ Any minibar or additional charges? มีมินิบาร์หรือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมคะ มีมินิบาร์หรือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมคะ Any minibar or additional charges? มีมินิบาร์หรือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมคะ No. ไม่มีครับ ไม่มีครับ No. ไม่มีครับ Can I have a late checkout? ขอเช็คเอาท์ช้าได้ไหมครับ ขอเช็คเอาท์ช้าได้ไหมครับ Can I have a late checkout? ขอเช็คเอาท์ช้าได้ไหมครับ Until noon is fine. ได้ถึงเที่ยงค่ะ ได้ถึงเที่ยงค่ะ Until noon is fine. ได้ถึงเที่ยงค่ะ After that, there's an extra charge. หลังจากนั้นมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม หลังจากนั้นมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม After that, there's an extra charge. หลังจากนั้นมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
Tips for staying in Thai hotels. The no durian policy. ห้ามเอาทุเรียนเข้า You will notice signs in most Thai hotels prohibiting durian. The reason? Because of its incredibly strong and lingering scent, the smell can get trapped in the air conditioning and carpets. The penalty? Hotels often charge a heavy cleaning fee if you bring durian into the room. Requesting room cleaning. ทำความสะอาดห้อง If you want your room cleaned, it is best to use the door hanger, but you can also tell the front desk. Key phrase. Please clean the room. ช่วยทำความสะอาดห้องหน่อยครับ If you want to sleep in, make sure to hang the do not disturb sign. ห้ามรบกวน As housekeeping often starts their rounds early in the morning. At the hotel, dialogue with pronunciation and tones.